di haposoon. Hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Sian na dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap helangki. Tubu balakang, tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. Sian na dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap helangki. Tubu balakang, tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Jadi songon i ma, jala nang di parmana te. Di bagasan tingki on raja nami, naeng ro ma hami, i ma di na mangalap parumaen nami sian jolomuna, asa mulai tingki on, mulai sadari on, asa sauduran hami, sahundulan hami, sisada roha hami, na rap mangangkat tu ginjang, rap manimbung tu toru, rap dohot parumaen nami, laho mangulahon ulaon na uli tu tingki na naeng ro. Raja nami, di bagasan tingki on manang songon dia pe na boi dalan nami, parmisi, na laho mangalap parumaen nami sian jolomu raja nami, las roha ni badanmuna, las roha ni tondimuna, pasahat hamu ma boru nami. Gabe amangboru. Olo tulang. Gabe ma jala horas. Horas ma jala gabe. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di ulaonta di na mamungka hita di manogot on, ulaonta na uli, ulaon na denggan. Angka raja ni amangboru, toho ma hamu tutu pat ni raja, pat ni hora. Tung toho ma hamu tutu anak ni raja jala pahompu na marroha. Jala diingot hamuna do poda ni ompunta sijolojolo tubu na ingkon ulaonmuna paradaton tingki on. I ma di ulaonta di bagasan sadari on, di pargadungonta, di na ro hamu angka raja ni amangboru. I ma di ulaonta di na rap hita nangkaningan tu tonga bagas joro ni Tuhanta, mangudurhon hela nami dohot boru nami manjalo pasupasu pardongansaripeon sian jolo ni hurianta marhitehite naposona. Di siala ni i ma, asi ma roha ni Tuhan di saluhutna hata ni Debata naung nihatahon ni amanta pastor nangkaningan, sai anggiat ma antong dijangkon hela dohot boru ni iboto niba apala tu tingki na naeng ro. Angka raja ni amangboru, di pangidoanmuna i raja ni amangboru, rade do hami di na laho mangalului hatamuna, i ma di na laho mangalap, i ma boru nami, boru Ompu Sunggu, na laho parumaenmuna. Nunga pe raja ni amangboru, alap hamu ma raja ni amangboru sian jolo nami. Mauliate ma raja nami, tulang na ada fungsi. San na ma ho pahompungku ago. Permisi ma hamu, permisi ma hami, naung dison ma parumaen nami. Jadi songon i ma, amang raja nami, hulahula nami Ompu Sunggu. Mangido ma hami, loas hamu ma jo partingkian di hami anakkonmuna marga Pakpahan, na naeng adong siulahonon nami, i ma taringot tu panortoron mambuat tua ni gondang di togu i pogu ni alamanmuna. Tarsongon i ma raja nami, pangidoan nami, hami anakkonmuna marga Pakpahan. Disi langit ni jujung, disi do tano ni dege. Raja nami, angka tulang, na permisi ma jo hami mangalap sangap sian hamu. Loas hamu ma jo tingki on di hami, ianakkonmuna marga Pakpahan, songon na mangkalashon mambuat tua ni gondang di bagasan tingki on. Songon i ma jo pangidoan nami tu hamu amanta raja, inanta soripada, raja na hurang hami na adong di Sinandon. Songon i ma jo pangidoan ni hami anakkonmuna marga Pakpahan. Boha raja nami? Nga nang di ulaon na marlas ni roha di bagasan tingki on, di naung tangkas pasupasu ni Debata naung tajalo, singkop ulaon pamasumasuon ni anak nang parumaen sian bagas joro ni Tuhanta. Anggiat ma tutu di parumaen sihuti ampang, sihuti jual, sibuat sangap, sibuat tua di keluarga marga Pakpahan, lumobi nang di keluarga ni hulahula raja i Ompu Sunggu. Jadi di bagasan tingki on, amang pande nami, dison hami mangkalashon di pesta pamasumasuon ni anak dohot parumaen nami. Amang Batara Guru Mundul partarias na malo. Na nialap manogot pinaulak botari. Parsarune na malo marhatahata, partaganing na malo marunungunung. Dison do hami pungu di bagasan tingki on na marlas ni roha. I ma pinompar ni ompu nami Pakpahan manang pinompar ni ompu nami si Raja Sonang i. I ma di ulaon di bagasan sadari on. Antong pande nami, tangkas ma jo alualuhon damang tu Amanta Debata. Atik beha adong ulaon di bagasan sadari on na mangkurangi, unang gabe pangambat di pasupasu na naeng sipasahaton ni Amanta Debata di anak nang di parumaen nami, nang di hami saluhut bona hasuhuton. Debata di adopan. Asa tangkas raja nami tu amanta raja inanta soripada di ulaon di bagasan sadari on. Atik beha adong na mangkurangi tu roha ni amanta raja dohot inanta soripada, asa marpamuati roha ni nasida di ulaon di bagasan sadari on, asa mangkorhon pasupasu na uli di anak nang di parumaen nami. Tangkas ma jo luluhon tu amanta raja dohot inanta soripada nang na liat na lolo. Mauliate ma amang na mardongan i, Sianjur Mula-mula, Sianjur Mula ni Huta. Nga dison hami pinompar ni ompu nami Toga Pakpahan nang pinompar ni ompu nami si Raja Sona. Naeng manortor ma hami. Asa marmula gabe marmula horas di anak nang di parumaen nami. Tangkas ma jo baen damang gondang mula-mula i. Gabe. Mauliate ma, marmula ma tutu gabe marmula horas di anak nang di parumaen nami. Asa tangkas dioloi Debata di pangidoan nami. Tangkas ma jo baen damang gondang somba i, asa somba hami Amanta Debata. Mauliate ma amang raja nami, nga tangkas ma damang baen gondang somba i. Asa tangkas liat panggabean liat parhorasan di hagabeon situbu ni anak situbu ni boru, lumobi di anak nang di parumaen na sahat saur matua tu tingki na naeng ro. Baen damang ma gondang mangaliat i. Mauliate ma amang pande nami, nga tangkas be dibaen damang be gondang mangalialia, liat ma tutu. Di alualu nami tu Amanta Debata di pintapinta nami, asa liat ma tutu panggabean, liat parhorasan di anak nang di parumaen nami tu tingki na naeng ro. On pe amang pande nami, amang na malo nami. Didok natuatua, dompak marmeme anak, dompak do nang marmeme boru. Di bagasan tingki on sian las ni roha nami, naeng ro ma hami natuatua nasida laho marmeme anakkon nami di bagasan tingki on, las ni roha nami. Jadi on pe di hamu, di anak parumaen, tu jolo ma hamuna. Ya. Jadi, amang pande nami, naeng marmeme ma hami tu anak nang tu parumaen nami. Baen damang ma gondang sampur marmeme. Manjangkon ma nang tondimuna. Anggiat ma di tangiang nami di alualu Amanta Debata ulaon di bagasan sadari on. Asa martanda ma i songon adian, masipatudu ma i songon dalan di angka silas ni roha tu tingki na naeng ro. Asa anggiat di parumaen siunti ampang siunti jual, sibuat sangap sibuat tua, jala na tangkas i antong dongan ni anakku na saur matua, manubuhon anak manubuhon boru tu tingki na naeng ro. Jadi molo tung songon i pe dalan parmemeon nami, dipasupasu Tuhanta ma i gabe mangkorhon las ni roha. Jadi on pe, di hamu boru nami, bere, ibebere saluhutna. Memang nangkin sapanortoron do hita angka boru hela nami. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna boru nami, bere, ibebere. Gabe tulang. Baik di Tuhan, parhorasan ma di hita saluhutna raja nami, tung tangkas do amang raja i nang soripada saluhutna hamu raja ni ulaon nami di panjouonmuna. Alani i raja nami, tulang nami, nantulang nami. Tangkas ma hami dison ro mandapothon hamuna raja ni ulaon nami. Raja nami, tulang nami nang soripada. Tung songon on pe di parrohaon nami na mandapothon hamuna, di hami nang amang raja. Mungkin di angka ulaon na denggan ma di apala sadari on. Raja nami, bangko do i. Naung binoto i tongtong do sungkunon. Alani i raja nami, di sasahat nami tu panjomuna, asa dia ma dangkana, dia ma untokna, dia ma hatana, tangkas ma raja nami, ulaon nami, marboaboa tu hami di angka pargellengon i. Songon i ma hata nami, tulang. Mauliate ma di hamu angka ianakhon nami, tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Gabegabe sihorashoras, ia haroan ni ulaonta di bagasan sadari on, i ma di naung singkop di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma laem baom na tulangmu, tulangmu di bagasan tingki on. Marhite i ma di bagasan tingki on di na marlas ni roha hita, asa tongtong sisada tangiang hita di anak nang di parumaen nami, asa anggiat tu tingki na naeng ro jolma na olo gabe manubuhon anak manubuhon boru, sibuntu ampang sibuntu jual, siboan sangap siboan tua, anak dohot parumaen di keluarga ni hita, di hami hulahulamuna marga Pakpahan, lumobi nang di hamu boru nami na manungkun parraja i, i ma haroan ni ulaonta na tahalashon di bagasan sadari on. Gatu manjalo pasupasu pardongansaripeon, tunggane nami dohot inang bao nami, marhite naposona i, las roha nami, raja nami, tulang nami. Berarti nga tabege ate di pandokkon ni hulahulanta, di hita saluhutna di angka boru, bere, ibebere, asa tongtong hita mangalean di angka manungkoli, hita do boru nasida di angka mandongani nasida taringot di ulaon sadari on. Dos ma rohanta ate. Mauliate ma raja nami, tulang nami, tangkas nunga dipabotohon hamu tu hami angka pargellengonmuna. Alai raja nami, naeng ro ma hami di angka marsomba, molo tung pe sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung di angka somba nami, raja nami. Unang ma na rinta hamu, tung i dope na boi tarpatupa hami. Songon hata natuatua, ndang suda na purun molo pe so sangkut padia, ndang suda somba uhum molo tung pe annon sipasahaton nami so sadia. Raja nami, tulang nami, di angka pasahaton annon hami, dalanmuna ma tulang nami mamasumasu, martamiang tu Amanta Debata, asa di ari na mangihut raja nami nang tulang nami, asa tongtong dilehon Tuhan di angka pasupasu di hami angka pargellengonmuna. Songon i ma tulang, mardongan mauliate. Alai raja nami, tulang nami, molo tung pe di pambahenan nami annon di angka somba nami tu tunggane nami manang inang bao nami, las ma rohamuna raja nami, ya tulang nami. Mauliate, horas jala gabe. Gabe ma. Jadi na songon i ma, molo di angka ulaon songon on, beha do raja nami, langsung ma di angka somba nami, manjolo manortor do hami rap dohot hamuna. Las, mamangke tingki ma hita. Mamangke gabe ma raja nami. Jadi mauliate ma. Dison ma tung tangkas di angka pangidoanta diolophon hulahulanta. Jadi na roha mangido ma hami tu tunggane nami, inang bao nami. Naeng ro ma hami di angka marsomba tu hamuna, asa tu jolo ma hamu raja nami. Tunggane nami, inang bao nami. Olo. Nantulang. Nantulang. Dohot tunggane. Tunggane. Jadi mauliate ma, pande nami di bagasan tingki on, las roha nami di ari na uli, di ari na denggan di parsadari on, na manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma tunggane nami dohot inang bao nami. Raja nami, pande nami, naeng ro ma hami di angka marsomba pasahathon sian dongan nami, asa baen damang ma jolo gondang na hombar tusi. nami, di hamu saluhutna raja ni ulaon nami. Ndang na mangholit hami amang raja. Tung i dope na boi tarpatupa hami di angka somba nami tu hamuna. Asa dalanmuna ma i. Ndang na minan tulang martangiang tu Amanta Debata. Asa tong disingkopi di angka haporseaonmuna marhite di angka siadongan haduan. Asa nami raja nami tulang nami, molo di angka tangiangmuna pos do roha nami. Asa tongtong di ari na ma pesta taulahon nian amang raja. Asa lobi umbagasan i na boi tarpatupa hami tu hamuna saluhutna raja ni ulaon nami. Tung songon i be na boi tarpatupa hami amang raja, inang soripada. Jumpa ma songon hata na tuatua. Asa dengke sibalian ma tiga-tiga ni parlapo. Horas hami di angka pargellenmuna di angka na pasahathon. Hipas ma hamu saluhutna hulahula nami di angka na manjalo. Songon i ma hata nami raja nami tulang nami. Mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu ianakhon nami. Somba ni uhumuna tu hami marhite ringgit sitio soara i. Nunga tung mansai las sian roha nami manjalosa. Songon na nidok muna i nangkin, ndang sundat pudun nang so sangkap jadi balia, ndang sundat somba ni uhum patupaonmuna maradophon hulahula, nang so sipatupaonmuna so sadia. Jadi nunga tung mansai las roha ni badan, las roha ni tondi. Hami pe tongtong martangiang tu adopan ni Debata, asa anggiat tu tingki na naeng ro di singkat ni pinasahatmuna i, somba ni uhumuna tu hami hulahulamuna, asa anggiat dipasupasu Tuhanta tong gabe na niulamuna di balian, sinur na pinahanmuna di huta. Dipasupasu Tuhanta na niula ni tangan, na niula ni pingkiranmuna, marparbue na tama na uli, lumobi dilehon Debata panamotan na tama tu ari na mangihut. Antong dohonon nami songon hata ni situatua, asa bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami hulahulamuna, marga Pakpahan na manjalo nang pinompar ni ompunta si Raja Sonang, tu hipasna di hamu saluhutna ianakhon nami. Jadi angka di hamu saluhutna ianakhon nami. Ala tangkas do nangkin hubereng hami di na pinasahatmuna sombamuna tu hami, jala tangkas hubereng hami di las ni rohamuna di na manortor. Boha angka amangboru, asa ro hami pasahathon sabi-sabi na uli, sabi-sabi na denggan tu hamu ianakhon nami. Songon i ma jo pangidoan nami. Gabe raja nami, naeng ro nama ulaonta, tabo barista, barista hita. Barista, gabe ma raja. Rade ma hami di angka pargellenmuna manjalo pasupasu marhite ulos taos sian hamuna raja nami. Gabe. Mauliate. Amang na malo nami. Gabe, gabe. Gabe, gabe. Baen damang ma gondang na partusi, gondang sabi-sabi. Tole, tole. Tole ma. Dua tolu halak pe mamereng hita. Oh, iyo, dua tolu halak pe. Ito pos hita. Oh, iyo. Baba, baba, baba. Baba, baba. Di hamuna si raja ni amangboru nami. Olo, raja nami. Andorang so hutarisihon hami angka hata nami, parjolo mangisisi sian amang raja. Tu hita rombongan ni hulahula saluhutna na dipanjouhon ni amangboru tarakan on. Tabaen angka hata na uli, hata na denggan tu si raja ni amangborunta. Sisada hata ma hita, antong gabe ma. Tu hami angka si raja ni hulahulamuna. Nunga tipak be hami dison na marpungu ni ranting, marhua ni tua, na marhahamaranggi, angka na mardongan saripetua, suang songon i nang odoran ni hulahulamuna saluhutna. Songon angka hata ni situatua na mandok, dia ma langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia nidok ni joujouna, maradophon hami si raja ni hulahula nami, hulahulamuna. Songon i ma suara nami mardongan mauliate. Hata bege suara ni amangborunta na tong, antong las ma rohanta manjalo i ate. Antong lehon hami tu partingkian on, amangboru. Di panjouon ni si raja ni amangboru nami, naeng manortor ma hami di tingki on. Santabi jo, amang tua. Na masa i san ma hubaen hami na ro sian amba. Unang gabe repot hita. Songon angka hata ni situatua, marmula na uli marmula na denggan do ninna di ulaon pesta las ni roha on, lumobi asa baen hamu ma jolo di hami gondang mulamula i, las maduma do gondang somba i. Jadi songon i ma, tulang. Tabo na tinombur na pinatamu ni gambir. Naeng manortor hami angka tulang on. Baen ma musikna, arang-arang dairi. Gabe, amang, gabe. Jadi, mauliate ma di hamu saluhutna, tulang nami, nantulang nami saluhutna. Molo tong songon i pe dalan nami manomba hamu, pasangaphon hamu, raja nami. Molo hami anakkonmuna tong songon mangulahon holing do maradophon hamu hulahula nami. Alai molo tung pe dibilangi rohamuna marholing hami anakkonmuna, martangiang hamu tu adopan ni Debata, asa boi jo mager sian i patupaon nami di ulaon na uli, ulaon las ni roha di tingki na naeng ro. Dokkon nami ma songon hata ni situatua, asa tintin na tinopa ma hotang godang pangarahutna. Molo tung songon i pe raja nami, dalan nami na boi manomba hamu, na hurang lobi angka raja nami, Amanta Debata ma tong na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Hulamuna saluhutna di ombas on. Ala ni i angka raja ni amangboru, songon hata ni situatua, pinasa di pagar batu inna, tonggi dohot rambuna. Debata do silehon pasupasu. Parhitean ma hami angka si raja ni hulahulamuna. Ala ni i angka raja ni amangboru di pesta sadari on. Naeng ro ma hami papadoton pasahathon angka ulos dais, ulos sampe. Asa anggiat hape pasupasu ni Amanta Debata tu hamu diparhitehon ulaonta sadari on. Mangarade ma hamu raja ni amangboru. Mauliate raja nami. Parmusik nami, naeng angka ma i pasahathon angka ulos sampe tu si raja ni amangboru nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. di tingki on. Alai atik boha adong angka na songon na gompang di pusupusu na songon di hatehate ni angka si raja ni amangboru nami, rade dope hami mananginangi. Mauliate ma raja nami tulang. Naeng manomunomu hulahula nami on ma hami hulahula ni ambangan raja i Raja Guguk. Baen damang ma musik na hombar tusi. Molo boi dibantu boru nai, bantu musik.